Mama. Ilaw kasi. Ilaw eh. Mama. Parok mo pa. Talon. Talon. Titi, oh, titi. Titi. Ay, walang brief. Ano, ano. Bata. Nakabidyo. Dali. Papa, dapat dyan si ate. Dating ka muna. Hanggang na. Ibaho ng tae. Buang pati ba naman yun? Oras na rin, kununan mo pa. Evidence. Nakakatawa si Andrew. Dapat andyan ako eh. Okay! Siyempre, ano lang yan. Laki ng puwet. Dami naman sabon yan, te. Kasi balik na yan. Nakatay ka na yun. Ano yan? Dali. Hindi, nagtama mo ito yung nakiti. O, yan. Sumakan lang yung ito mo eh. Ay! Bold! Ay! Ay, bold! Ang pula ng pisngi niya, no? Ihi yan. Hihiyan. Diyan na. Close, open, close, open, close, open, close, open, close, open. Oh, hindi marunong. Close, open, close, open, close, open. Close, open, close, open, close, open, close, open. Ang daka naman ni Andrew. Tinan mo, gusto nilang gumapang ng paganyan. Yan na. Close, open, close, open, close, open, close, open, close, open.